Praise the Lord. Hallelujah. Aji bi mala ministry khan, Nazareth Prayer Healing la counselor team khan, 2025 karne mahan pray and fasting 3 din lua aji khotom hoise. Etu karne mahan Isor ke atma takot mangi kena mahan pray and fasting lua khotom hua laga khushi etu bi janai di ase. Aro mahan Isor laga takat atma khan he koina mahan bhat sat khai kena mahan ena program kuri ase de, mala ministry la team khan. Hello, to etia tu mahan khabole suru hoi jai ase. Isor ke 3 days, 3 nights prayer fasting khotom hoina. Etu bhat, etu sobji, etu mongso, aro etu boil, aro chutney. Moikhan 2025 sal karne atma takot mangi na 3 days pray and fasting aji khotom hoise. Etu karne moikhan bhat sat khai ase. Atma la bhat khilaise aro etia mongso karne takat thakibole, mongso te bi takat thakibo, gao good health thakibole karne bhat sat khai ase. Ami laga counselor khan ase de etu khan. Kunuba manu station te nathaka para pas jon nisina nai, aro yate eman present te ase. Etu counselor khan bhal hua karne aji bishi moi ke support mota paise de. Counselor khan te Isor para long life jivan shanti dibi. Aro etia ami present te khulina 9 years hoise. Isor ke bisas pa kam kura nisina, kun laga family ke bi moi lote counselor thaka khan, moi ba lead kurina kiman jon etu counselor khan ase. Ek jon manu joga te bi Isor laga morom pa aji tak na para la dukh sukh eku nai. Etu kile koile sob manu Christian manu khan para moi ke pray support kura karne. Viewers khan, kiman jon etu video ke sai ase, apuni khan pa sai nohoi kena pray support kura ba. Etia bi na chari kena hodai pray and support thakibi de koina etu bi janai di ase de. Etu video tu kile bona ase koile ekta memory hobo. Ek din moikhan buri bura hoi jaile bi bacha khan pa jani thaki bole bonai ase. Wah. Khub pura kotha kobo napare koise tai khan. Recharge kura bishi bi kobo. Manglo, manglo, hato yong. Khan fasting kere mane hodai na bhat khai, aji ekla khwa nohoi de, khai. Praise the Lord. Chutney na lobo apa? Itu chutney tu? Oh. Moi eman toh hodai pabole ase. Oi, moi eman hodai pabole ase, khabi, khabi. Wow, iba sundur dikhi ase de. Chok, moi khan major ase, amar tai ase de. Founder, kitot khai ase. Cho, mala ministry khan. Bacha khan bi choka te ase. Itu. Etia toh moi bi khai ase, moi la counselor khan tahan first loi loise, tahan te khabole poila dise. Sai thakibi, moikhan eke logote thaka nisina moikhan khushi pabo de. Isor laga morom para aji tak sob moikhan te bhal para rakhi ase de. Atma karne prarthana kuribo, aro mongso thik thakibole kha loa thik khabo. To thik ase, viewers khan, next video ke log pabo, sai thakibi de, bye. Emane lobi. Hoise? Mongso ke kamuru type hoise.